Agoo maŋbii, ŋmɛnɛ wɔbaakwɛ kusum srɔtoi ni atsuɔ dani ayeɔ Hɔmɔwɔ afi lɛ. Odadao ji kusum ko ni afeɔ kɛgbeleɔ gbɛ kɛhaa hoofeemɔ. Ni ŋmɛnɛ wɔbaabote Odada kusum nifeemɔ mli. Kusum nifeemɔ be mli ni eyaa nɔ. Gbese Jaasetsɛ, Nii Okai Kasablɔfo ni ji enumɔ, kɛ shikwɛɛbii lɛ kɛ hewɔŋtsɛ fɛɛ bayeɔ nifeemɔ he odase. Okai Kasablɔfo, Gbese Jaasetsɛ, lɛ tuuntu eyaa ni ana esɛɛ nɛɛ. Nii Okai Kasablɔfo ni ji. No sɛɛ Gbese Maŋkralo kɛ eshikwɛɛbii kɛ ehewɔŋtsɛ fɛɛ kɛ onukpai lɛ bayeɔ nifeemɔ he odase. No sɛɛ akrowai srɔtoi ni yɔɔ Gbese shishi kɛ Ga akutsei kpawo lɛ akrowai ni yɔɔ amɛshishi lɛ fɛɛ, amɛbayeɔ nifeemɔ krɛdɛɛ nɛɛ he odase. Eji nɔ ko ni tsɔɔ hiɛsɔɔ kɛ miishɛɛ yɛ nɛkɛ gbi krɛdɛɛ nɛɛ mli. Maŋtsɛ, Nii Amaa Ajɔ ni ji enyɔ. Kɛ Nii Ayi Adefio, Gbese Akwashɔŋtsɛ. Nii Ayi Adefio ni ji enyɔ. Kusum krɛdɛɛ nɛɛ kpeɔ maŋbii, hiɛnaanɔmɛi, onukpai kɛjɛɔ shɔŋŋ kɛ kpaakpa, titri lɛ maŋtsɛmɛi, kɛbaa gwabɔɔ gbidii nɛɛ shishi, ni amɛbayeɔ nifeemɔ he odase. Wulɔmɛi ji mɛi titri ni yeɔ nifeemɔ nɛɛ he odase yɛ kusum krɛdɛɛ ni amɛtsuɔ hewɔ. Sakumɔ Wulɔmɔ Ofite Osaa yɛ jɛmɛ. Nakai nɔŋŋ wulɔmɛi krokomɛi, akɛni amɛji mɛi ni damɔɔ maŋ naa, ni amɛsɔleɔ kɛyeɔ ebuaa maŋbii yɛ maŋ hewɔ lɛ, eji hegbɛ wulu akɛ esa akɛ amɛ fɛɛ amɛbaye nifeemɔ nɛɛ he odase. Nae Wulɔmɔ kɛ ehewɔŋtsɛ lɛ ba gwabɔɔ shishi, ni akɛ Nae Wulɔmɔ ni ji Nuumo Akwaa Mensah ni ji etɛ, eyɛ oti krɛdɛɛ ko ni etsuɔ yɛ kusum nɛɛ hewɔ lɛ, eba kɛ ehewɔŋtsɛ fɛɛ. Nii Ayi Bonte ni eji Gbese Maŋtsɛ kɛ Ga fɛɛ Adɔnti lɛ, akɛ odadao mli lɛ nyiɛɔ ehiɛ ni ebawoɔ esɛɛ shi dani kusum nifeemɔ yaa nɔ. Dani abaaje kusum nifeemɔ nɛɛ shishi kwraa, nu loo baa ni awo ni akɛju mli lɛ he lɛ, eji gbɛjianɔtoo akɛ abaatsi fɛɛ ashwie ŋshɔ mli. Gbese Otsiami lɛ damɔɔ Gbese Maŋtsɛ najiaŋ ni etsuɔ daa kɛhaa Nae Wulɔmɔ kɛtsuɔ kusum krɛdɛɛ nɛɛ. Ŋkpai yeli lɛ, Ga Maŋtsɛ, enaadaŋlɔ, kɛ agbɛnɛ Gbese Maŋtsɛ kɛ Nae Wulɔmɔ ji mɛi ni tsuɔ nɛkɛ kusum nɛɛ yɛ he krɛdɛɛ ni ayeɔ ŋkpai nɛɛ yɛ, be mli ni ehiɛ miitsɔɔ ŋshɔ gbɛ. Akɛni kusum gbooo hewɔ lɛ, Nii Ayi Bonte ni eji Gbese Maŋtsɛ kɛ Ga fɛɛ Adɔnteŋ lɛ, tiu daa eha Gbese Jaasetsɛ bɔ ni afee ni Odadao mitsei lɛ anyɛ akɛwo Gbese Maŋtsɛ dɛŋ koni eyi mii lɛ anɔ. Yoo, ni okai kasa blɔfo. Gbese Maŋtsɛ etu daa kɛbi Obonutsɛ ni lɛ ni okai kasa blɔfo tuuntu lɛ. Dani abaayi Odadao mii lɛ nɔ, Odadao tsei lɛ, Gbese Jaasetsɛ, Nii Okai Kasablɔfo ni ji enumɔ, ji mɔ ni tuɔ tsei lɛ kɛwoɔ Gbese Maŋtsɛ dɛŋ shii etɛ dani ayiɔ Odadao nɔ mii kɛgbeleɔ gbɛ kɛhaa hoofeemɔ. Ekɛɛ sɛɛ adeshe enyɔ, ekɛɛ wu adeshe etɛ. Nii Okai Kasablɔfo etu Obonutsɛ, ekɛɛ tu, etu shikpɔŋ, shikpɔŋ bɛ. Dada ni bɔ dada ni kɛtee wu, ekɛɛ wu tu. Ekɛɛ tu shikpɔŋ, ni ti shi etɛ, ekɛɛ tu wu. Ekɛɛ ba shikpɔŋ, ekɛɛ tu ni ti shi etɛ. Ni bɔ ni dada ni bɔ dada. Ayi 23 agbenaa, Gbese Maŋtsɛ Nii Ayi Bonte baajo kɛbaaya Ga Maŋtsɛ shinaa naa, ni ebaajo kɛku sɛɛ kɛba Gbese blohuŋ lɛ mli. Ebaaku sɛɛ eya ekoŋŋ, ni eku sɛɛ eba ekoŋŋ. Shi etɛ nɔ kɛ eshɛ Ga Maŋtsɛ hiɛ, abaawo lɛ yɛ kɔŋji anɔ, ni ebaajo kɛpo shi yɛ maŋte lɛ mli, bɔ ni afee koni ana akɛ lɛɛlɛŋ agbele gbɛ kɛha hoofeemɔ. Ni be mli ni eyaa nɔ, bɛ nibii krokomɛi ni kɔɔ kusum nifeemɔ atsu he nii pɛpɛɛpɛ. Kɛji Gbese Maŋtsɛ bawo esɛɛ shi pɛ, bɛ ekɛ eshɛɛ wiemɔ ni ji afi wiemɔ krɛdɛɛ ni eyɔɔ kɛha Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ baafɔ jara mli, koni maŋbii fɛɛ ale amɛnɔkwɛmɔ. Enɛ hewɔ hu lɛ, hegbɛ ba ni Nii Ayi Bonte, Gbese Maŋtsɛ kɛ Ga faa dɔnti lɛ, kɛ ewiemɔ fɔ̃ jara mli. Nibii pii ka tsui nɔ ni mawie. Shi moŋ, eba lɛ akɛ, sometime, atsiɔ ona. Shi anɔkwale kome ni. Be ni wɔbaafee, no Ga baaya nɔ. Daa wɔwiemɔ kɛ Ga shikpɔŋ ji ahe fɛɛ yɛ wɔdɛŋ. Lɛɛlɛŋ ahe. Fɛɛ jɛ ni wɔ ekomefeemɔ bɔ wɔteŋ. No wɔshikpɔŋ eya. Shi moŋ enɛ sɛɛ, wɔmaŋtsɛmɛi kɛ wulɔmɛi wɔ fɛɛ wɔbaafee ekome. Kɛ tɛkrɛ po wɔbaafi. Ni nibii yaa, esa ni wɔwo wɔyi nɔ. Ga eje wɔdɛŋ. Bii ayi nɔ, nabii ayi nɔ. Ebaashɛ be ko ni kɛ wɔba po wɔnaaa eko ni wɔbaawo. Kɛ awie lɛ, mi mɛi miigbe. Shi ŋmɛnɛ lɛ nɔ ni ka tsui mli lɛ mawie. Enɛ ji hegbɛ wulu ni Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ na ni akɛɛ agbele gbɛ kɛha hoofeemɔ. Gwabɔɔ gbidii nɛɛ, biɛ ji he ni wɔkɛ ŋmɛnɛ wɔkusum nifeemɔ ni kɔɔ dadao he baawa. Nyɛmi yoo Naa Dede Ahene nɛ. Mikɛɛ Gada TV, wɔkɛɛ afi nɛɛ, odadao 2022 lɛ, etee nɔ jogbaŋŋ yɛ omanye yeli mli.